Ну, укхаза расчистить де целый дийнахьа болх ба Анзор. А, смотри, ширина замерить мишта дир Ӏа цунца? 3,76, правильно?